Semenjak Lesti Kejora bekerja sama dengan Ungu Band, wanita yang kerap dipanggil dengan nama Dede itu semakin akrab saja, terutama dengan Pasha Ungu, sang vokalis, dan Enda, gitaris. Sukses berduet dengan lagu Bismillah Cinta mengantarkan Lesti Kejora dan Ungu Band meraih berbagai penghargaan di tanah air, salah satunya dalam penghargaan AMI Award 2021 yang dihelat di televisi RCTI beberapa waktu lalu. Sontak hal tersebut menjadi rasa bangga tersendiri bagi keduanya. Tak heran jika Pasha Ungu dan Enda kembali membuat lagu terbaru yang nantinya akan berduet bareng bersama Lesti Kejora. Tentu saja kabar ini disambut baik oleh segenap masyarakat Indonesia, terutama bagi para penggemar dari keduanya, baik dari fanbase Ungu Band maupun dari Lesti Kejora seperti Leslar Lovers dan Lesti Lovers. Dan yang cukup membahagiakan yaitu Rizky Billar, sang suami dari Lesti Kejora, begitu mendukung terkait kabar ini sehingga Lesti Kejora cukup bersemangat untuk mengerjakan dan melakukan proyek terbaru ini. Namun sayangnya, lagu terbaru yang diciptakan oleh Pasha dan Enda masih dirahasiakan judul dan isi baitnya. Meskipun demikian, kita tetap dan terus mendoakan semoga proyek terbaru mereka berjalan lancar. Dan kita doakan saja semoga single terbaru tersebut bisa sesukses seperti lagu dengan judul Bismillah Cinta yang telah membawa berbagai penghargaan bergengsi di tanah air. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.